Natii paajoki nyamu kimbung' iyie enkaina. Kake etahala lekutata pii naa orpayian lai taa kake etahala. Etahala amu ore pee kinchor nomination iyiok natupurrokitio nkurai amu kijito kitupurrokitio. Kitupurrokitio amu atupurruo nanu nkurai 600. Etii 200 naayawuaki mbirikani neyai nkulie sinet neyai nkulie Loitoktok. Kake etahala amu eewa ilo orika ore piishori ticket nitaa ticket aiko enaa ore IEBC naa ekindim atupurroi enaa vile apa nikitupurroitie te nomination. Nemidimayu naa ina. Arashu idimayu? Ore katoo naa papa. Etii ng'ole orpapa, etii ng'ole orpapa torbili otejo ore taa irorotata eroro tenkanyit. Kinchooyo enkanyit. Kake etii ewueji naa enebaya nelikinoi isipat. Ore katoo kitusuja ilarin 20. Atusuja nanu ilarin 15 naibung'a enkaina. Kake melio nafasi naishoo yiok. Amaa ng'ole amu ishoruaki nafasi e deputy governor. Ketala entito ormaasai naisome? Ketala entito ormaasai naisome? Eme ntae taa kirorie? Ketala amaa neitu kisoma yiok ntoyie? Ketala ng'ole ormurrani oisho ina nafasi? Ntae ake peetoni tiene pejito katoo tosha? Aish, eeku nenkiyang'iyang'. Ejoki oshi yiok, ejoki oshi yiok katoo naa kenchoo ake pitii enewueji shomo ntabaiki. Nchoo peelotu matiaki ara entito ino kake aaliki esipata. Etejo apa irmaasai emesipata ake mekiya. Nchoo ake pitii ene pira nekatoo ayieu najoki record esidai. Shomo toliki nipost aisho orusa. Ore ore erishata nikitii tenakata neme erishata nanapi ake duo yiok hivi hivi. Chama ya UDA inabeba watu akili na haiwezekani. Kesipa taa mesipa? Anaa nanu naidip ine najo tosha. No mama.